Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Nagado ti gumatang dito'y tersina ni Marikwana. Ay, sakman pa iti umuna. Sige, aglisi kayaw. Ay, dakamitin mo na, nanatuyang. Pers kampursar pa. Ay, ununaan nyo ti bakit. Saan ka man giwali, nanatuyang? Ununaan nyo ti bakit kung naklangarudan. Di kay mga minaglisay. Apay aya, anyat problema. Ni nanatuyang. Di na mo tagpila. Kumarik na ito aglaklakaw. Amumi rumba nga makipila ka. Ay, Marikwana. Apay, marituyang. Aw, nangigyaw. Kung naktumid ka na kayo agkumari kamay. Ay, maray, sakman lang ti una malakwan tanay. Maksat di lulutwa. Sige, papagnaan nyo ni Kumari Katuyang, tagumatang. Sige, aglisi kayaw. Di yu ayan ang aggembaga ni Kumaray. Sige, aglisi kayaw. Magna kayo! Nay, nagbit ka man, anapan gimatang dita tersina ni Marikwana. Kit nagado ti gumatgatang dita. Pakpakawan tag pilpila. Inunanak ni Marikwanang. Talaga adi mo amo ti makipila tuya. Ay sos, jak ugali ti makipila ba daw? Amom dayta. Di ka lang mabay. Marituyang! Nay, Maray! Ninsamot Marik abanang day di mga ayab itinagan ka. Ay agoray man. Ha? Ay! Maribanang! Apay! Apay, saan ka aya ang mapanijay barangay hall? Apay aya maray. Kat no agiwaras da iti grocery para ka dagiti babakit akas kadatayaw. Aya? Ay na, imbag man tay may mo imbag maray. Ay una, umaya. Sumaruno kanto nga rudan, taumuna akon. Sige maray. Nindakon Sige, thank you. Welcome, Maray! Nangig mo ba daw? Warasan daman ang dagiti babakal. nay. Apay nga, da kayo lang ababakit ti warasan da. Da kamimot kumaalalakay. Ala, ornosan nyo ti pila. Aw, jipaut, ornosan ti pila dagiti babakay. Iwan, Chief. Tanay, agdidinurundan. Ay, iwan nga agpaiso. Ingka kitaan ti pila da. Sige. Ay, kunak asakti muna. Nay, Ay! Agpapada tayo mo tababakit. Makipila ka mo Ay, bakbaketak ngumda kayaw. Iso asakti muna. Ay! Ay, nanay, di ka giduron Ay, nanatuyang. Saan ka nga agiduron siyak nga rudyo muna. Makipila ka na sayaat. Makipilpila akmet. Ngam kayat ko asakti muna. Kasangsangpet mo. Iso nga ijay kaudi. Ay. Day tatisan na mabalay. Jak kayat ti mauday. Agungot. Surutan tayo ti pila. Jak nga rod kayat ti mauday. Kunak lang rudan. Apay nga ipilit mo. Apay, asino kaya? May saak at tanod, nana. Tanod ka malagayam. Kunamlan asino kang agsasaw. Basta siyak ti umuna iti pila. Kapitan, umay ko ipulong ni nanatuyang. Apay, anya ti inaramid ni Marituyang. Makininagaw iti pila. Iso nga aguguludan ijay ruar. Anya? Di na kaya ti paanawa, Kapitan. Kunana pa'y, amay saak lang kano atanod. Isu adinak patpat yan. Nagtangsitin day taataam. Ay, kwaraw! Abayan kay. Sika man ti mga nawa kanina na matuyang. Tanay, makin inagaw kano iti pila. Kat apaan na pa, dagiti makipilpila apada na ababakit.
Matungpa lang kay. Gapot at chiptanod ka, kabutan ka. Imbaunak ni Uncle Kao. Tadi mo kanumat patpatyan ti tanod nga imbaun Kao. Ay, kwaraw. Umay ka, taday bagakan ka. Anya day ta? Umasidig ka tayara sa asko, tapno sa andamang. Aw, anya ti bagam. Tapno siya yun unang di tapila. Mano ti bayad ma? Daytoy at daytoy bulsa. Manungay day ta? Daytoy ako. Ha? Day talang? Di mo pigsaan, mangagda ka. Babainte. Di mo pigsaan ko na. Sige, na yun ako. Kasta Piso lang matinayon ma. Masapon ay apigsaan. Ay, sakayat. Nalakamot ti bayad mo kanya. Mano ayat kayat mo. Sang haribo kumaan. Ha! Tangalaag na iti sa ngaribaw. Naman sang haribaw, makipila ka. Ijay ka. Ijay ka kao dyan. Ayaw na kamatan kwaraw. Sapay nagpudaw. Kahit naladaw ka nga imay, di maudi ka iti pila. Mabayag pa'y aya. Unay kitin di kastaw. Ay namare, saan ka din nga agrire? Taamin tayo kat makipilpila. Daytoy mga minakwaraw. Tadito'y pa'y udi tinangipanan na kanya. Naladaw kamot ngamen nga imay maray. Ay no nasapsapa ka kuma, ijay ka kaunaan. Ay, diyak kaya ti makipilpil. Ay asino kuma timayat a makipilpila. Ay siyak tupay, makipilpila akmat, kat dito yakmat uday. Ay, di damot la ayabanan tinagan ka. Naalamot gayam ni Marituyang di grocery na. Unang gal, nakakusila pa nagaway. Na, apay ngay? Nagbayag ka nung amin anak ipila. Talaga akasta Simakit ka no dagiti sa ka na nagtakdar. Ay, bay amon. Tinapatag. Naala na, tibagi na. Kit nagawid ay. Marituyang, naalam magaya man tay grocery. Ay, wun maray. Ay, nagatidog ti pila. Ay, wang nga road. Ado ka no at talaga dagiti na panabambakait. Ay, inton maminsan, diyak kayatin ti makipila. Ay na mare, sursuwam ka di ti makipila. Taday tati kasapulan itan apanawain. Nairuamak nga rod asyak ti umununa. Tan umayak gumatang dito'y tersinam. Oray nagado ti tao, syaklat ti ununa. When ata kumari kakit nga road, angam no sa balay, nas ka na makipila ka. Apay, anya di ibagbagada. Ngayon doron mo ka no, dagiti pada mababakit ang nakapila. Kasano mga may, syak ti impanda ijay uday. Kit naladaw kagaya masimang pay, di ada kay jay uday. Ay, aguray ka man, takitaag no anya da ito inted da grocery. Kit lukata mo na. Ha? Ay. Ha? Ayunay mo time. Pinagpila da kami tinagmalmalaw. Kastoy mo ilagay ang tinted da. Nan, kita man no nya da kita. Nay. Sardinas. Bagas. Kan adumi da. Anya mo dagitan? Ha? Ay unay kamit tento ya. Agreklamo ka pa ilan, mate. Ay, nabambanugak anak ipila. Kastoy mo't lagayam tited da. Pwa. Agyaman ka kidi ah. Imbes nga agreklamo ka. Ay, sa anak anaragsak. Agreklamo Agreklamo ka pa ilan. Ay di ka lamabain, mate. Agreklamo kunak. Dinak man kun kontraon si kabadong. Tasyak, awan babaeng gaw. Aging gaita, maray. Nakaisa makpailaang. Tamaragsa kanak itinaited kada kami ababakait. Ay, imbag ka na kayo tanay kan kayaw. Kat si kangay maray. Bakit kamay? Bakit kapay abalasan? Saan kami amabalin amaikan, ta opisyal kami ti barangay. Aya. Isumot lagayam nga awan inyawid ni Inteng. Oray babakit kami. Saan kami lata maikan, ta opisyal kami ka nga road.
Ay, kastagayam. Imbagpay kada kayo at anaikan kayaw. Ay kat, sigurado ang nakaisamot ni Marituyang Saan? Ne, Day, apay asaan, Maray? Dayjay matlang tilinaon jay supo. Manulaang ay. Na, kat no nagadumay. amin anaikan ka naragsakda. Si kalat saan? Apa yan? Win nga rod kat no agkakatawa dagiti padak ababakot anaikan iti grocery. Aglalagtuda pa'y Panggapwak ngaglagto ka nagkatawa. Mang tadala nga rudan. Kasla relief gouds. Hwa? Sayang ti oras ko nakipila. Hwa? Day tati madi ka dagiti tattao. Tekam lang arudan, agreklamo da pa. Win nga rod nakipila kanupay nga main. Ay naskan ang makipila at taado nga rod ti tao. Iso nga inton adan tumanen ti maiwaras a pagsayaatan. Saan yon nga iramraman ni Marituyang? Tadi na kayat ti makipila. Kandi na amo nga apresyaran ti maitad kan kuana. Una, Agasam, induron-duron na pa'y dagiti babakot. Dagiti mas babakot nga isaw. talaga akababain. Ay, kasanon, no adan tumanon sumaruno a maiwaras kada kami, ababakot. Lalakay tumutan tinik sa mawarasan. Ay, kunak no pang babakot lang ti maiwaras. Saan mo agruam kay mutun. Wapay ang nagadumanan ti tao dita barangay haul. Di yu ay amaw. Tiyan niya. Basta, Nay, apay di mo ibaga. agungot kan tumanon. Ay, ad-ad nga agungutak no di mo ibaga. Di mo ay makita, apuro lalakay dagiti adda dita barangay hall. Ay, wan. Apay nga idagita alalakay. Isudamot ka na ti mawarasan iti tulong. Na, ay ningay badung kaw. Lakay mo. Ingka ayaban tamapan moten makipila. Makipila manan. Anya ngay nga road. No saan makipila, ay kat awan ti maitad kan kuana. Adulamay. Apay apapananak dita barangay hall. Kit sa anak pa'y mo't alakay unay. Anya saan? Lakay kan. Ay di nakpilitan si Katuyang. Ubingak pa'y. Bungal kan ba daw? Agkalkalbo ka pa yan. Mabilbilangan ti addang mo. Gandanda ni Dimon maguyod ti ulis mo. Iswala kay kan. Kastaya. Panagrik na, ubing ka pailaan. Lakay kan ba daw? Dudugan kan. Isu no isuti ko na. Iso amapan ka dita barangay hall. Sayang jay maitid aparakan ka. Jak kumakayat ti rumwar kay. Ay na, di ka madanagan, takaduan ka. Jak ipalubos, amakipila ka. Maray, si kagayam ti in charge iti panagiwaras iti tulong para kadagiti lalakay. wan, siyak, mare. Kat nagadumagaya man tagur-uray alalakay iji barangay hall. Ado, tinasapaan na pan. Nabagaan nga tan ni kabadaw. Adamot imbaon ni inteng atanod na. Anapan nang ibagakan ni pari badong. Ay, nasaya at matano kasta. Tadagita nga agasawa, no saan damay kan, nagado ti masasauda. Naku namon, Maray. Mapan ko mga rod agpilan na ni kabadong. Agririntuman ni Marituyangan no maudi iti pila di asawa na. Pagpilaan yun dagiti lalakay, kwaro. Huwag kagawad. Ibagayong agpila dan. Tapno may warasan tay tulong nga para kadakwada. Ay, huwag ka nyo ni Badunggaw, talaklakayan kay tuyang. Ha? Ni, asino jagong unget ijay? Ninanatuyang kagawad. Ingka man anawaan. Apay nga da dito'y day tamakay. Para laan ka dagiti lalakay daytoy. Sigay! Madasem ti umasidag, kwaraw, tapang urang ka. Sana ka mabutang, nanatuyang. Ay, saan ka nga umasidag ko na? Balbalagan ka. Awan mo't pagpangurmaw. Anya nga awan. Badaw, buludak man day tasarukod na. Nay, alanwam.
pang-ura ni Kwarong. Ha? Ay matukol day taas sa rukod ato yan. Singay. Umasidog na Kwarong. Matukol kan ka dito sa rukod ni Badungkaw. Ay, kaasimot ni Tata Badungaw. Inalamot day ta sa rukod na. Hey, bayam ka di nga main. Taijay sangwanan ti pagpilaan ni Badungkaw. Anya? Isaw di mo na itipila. Kuntran ka. No di mo kaya't apang uran kay ti sa rukod ni Badungkaw. Nay, anya gulo daytoy maray. Ay, ni Kwaraw, maray. Di na kaya't apaunaan ijay pila ni Badungkaw. Adu mga minti mo na si Mangpag. Isu dati rumbang nga umunay ti pila. Kunak man no agko kumari kayo. Apay ngay sudamutan ti paborap. Kasano, madi mga mintaramid mo maray. Anya maday. Kaya't kula ang mat nga umuna itipila ni Badungkaw. Taalaan nandiay tulong aparakan kwa na. Tagawid kamay. Apay, dakas deta. Gusto sila panda ka lang arod dagiti tattaon, di ka pala makadlaw. Kusko sila pandak ayaw. Kawan, idi pa ijay tersenak, no gumatgatang ka nga ado tagpipila. Permeti ko silap dakang ka. Di ka mabaen. Ay na to yang. Sursurwam ti makipila. Tapno saan da ka akagura dagiti kabarangayam. Ala sige! Didan tinagipusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ron liabida tayo anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangay.